entrez donc dans ces racontades, comme une sorte d'escapade, dans cette prose qui se balade, qui va du sublime au cagade. La vie, quoi. Aux grands absents. Je me souviens de mon grand-père qui, après les longs et lourds repas du dimanche, entamait systématiquement sa chanson. La serviette en bandoulière et la moustache frétillante, ce chasseur de ritournelles bravait gaiement une assistance qui ne lui avait rien demandé. Il dégainait tout de même un succès de sa lointaine jeunesse. Et voilà que nous étions au courant de l'état de son foie qui n'est pas droit, de sa rate qui se dilate, grâce à Ouvrard. Il chantait quelquefois si faux que nous n'écoutions que les paroles. À cette époque, ce rituel de fin de repas m'ennuyait un peu car il retardait de quelques minutes l'arrivage du dessert. Mais aujourd'hui, si j'ai oublié le millefeuille, je n'ai pas oublié la chanson. Et cet instant-là, il est gravé au plus profond de ma cire. Nul besoin de le transférer sur quelque support numérique afin qu'il traverse le temps. Il y a quelques années, une fête dite de la musique a essayé de décomplexer les musiciens du dimanche. En vain. Peut-être la fraternité, ça ne se commande pas. On n'entend plus chanter les gens. Je veux parler des vrais, ceux qui sont dans la vie. Pas sur ces virtuels plateaux de télévision où sévit la plupart du temps un dramatique playback suivi d'un applaudissement massif déclenché par une pancarte agitée des mains envieuses d'un intermédiaire du spectacle en manque. Je veux parler des chanteurs du dimanche. Ceux qui attaquent la ritournelle par surprise, ceux qui poussent la chansonnette juste pour le plaisir, sans caméra. Ceux qui vous sortent de la glotte un Gainsbourg ou un Prévert sans prévenir l'assassin, ceux qui vous déposent au creux de l'oreille ce mélange étonnant de sons et de mots qui, malgré ou grâce à leurs imperfections, vous dressent le poil des bras, sans caméra. Ceux qui, tel un crooner à savonnette, prennent leur bac à douche pour un studio d'enregistrement et qui susurrent dans leur micro à gouttelettes un slow d'enfer pour oublier que l'eau est mouillée, sans caméra. Ceux qui improvisent et qui accompagnent leurs gestes familiers par un chantonnement à la rime incertaine. Ceux qui, faute de paroles, se sifflent de la musique entre les lèvres dans un sifflement qui énerve même les chats, mais sans caméra. Ceux dont le vibrato maîtrisé par la main sur l'oreille, tel un coquillage d'île, déploie leurs généreux décibels vers les montagnes silencieuses, sans caméra. Ceux qui appellent leurs poules ou leurs chèvres sur des gammes à vous faire pâlir Céline Dion. Ceux qui racontent une histoire avec des mots si colorés qu'ils sont des chanteurs sans le savoir, mais sans caméra. Ceux qui ne reprennent que le refrain des autres, mais qui posent dans cet édifice éphémère qu'est une chanson, une pierre de taille. Ceux qui n'ont pas pour but de foutre le feu par leurs cordes vocales un zénith plein à craquer, avec plein de caméras. Quelques notes à la mémoire de tous les gens sans histoire, aux grands absents, à tous les gens ordinaires qui n'ont pas pour avoir l'air d'exister sur cette terre, d'être vus à la télé. Quelques notes à la mémoire de tous les gens sans histoire, aux grands absents.